Cewek ini terbangun karena mendengar suara yang aneh dari luar jendela. Dan waktu cewek ini membukanya, ternyata itu jerapah. Cewek ini langsung membelai kepala jerapah tersebut dan ternyata dari bawah ada orang yang berteriak, "Apakah jerapah itu mengganggumu?" Cewek ini langsung menjawab, "Tidak, jerapah ini tidak mengganggu dan aku suka sama jerapah ini. Dan apakah ada hewan yang lainnya?" Cowok ini menjawab, "Ya, kamu akan menemukannya jika kamu berjalan di sekitar taman." Saat cewek ini turun ke bawah, ternyata jerapahnya ada 2 dan yang satu masih bayi. Cowok tersebut bercerita kalau ibu dari bayi jerapah ini mati ketika melahirkan si bayi jerapah ini. Cewek ini yang mendengar hal tersebut langsung tidak bisa menahan tangis dan dia teringat oleh ibunya. Cewek ini pun bercerita kalau dia juga kehilangan ibunya. Kemudian cowoknya pun berkata, "Kamu tahu nggak kenapa jerapah ini aku kasih nama yang sama kayak aku? Karena aku dan jerapah ini sama-sama tidak memiliki ibu," kata cowok ini. Dan tiba-tiba kepala pelayan dapurnya datang dan cewek ini langsung diajak ke sebuah tempat dan itu ternyata lanjut di part 5.